Ayunannya. Iya. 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 Kayak pegel. Foto orang hilang apa ya? Apa yang punya ini rambutan? Pak! Kayak ada yang manggil gua ini. Padahal ini wilayah nggak serem-serem amat. Ada siapa ya? Hei! Selamat siang, Pak. Siang-siang. Mana mau apa? Mau kemana? Nganu, Pak. Saya orang baru. Saya di sini lagi mau nyari tempat, Pak. Oh, buat usaha, buat tempat tinggal. Oh, gampang itu mah. Gampang saya cari. Saya dari tadi keliling ini kampung apa lega bener. Ya, ketemu. Gampang itu mah, cuma tempat doang kan buat usaha. Iya. Beres. Ya udah saya cariin nanti ya. Oke, siap. Nih, gampang. Tempatnya nggak jauh dari sini. Pokoknya tenang aja, Pak. Ya, sip, makasih. Ya. Harus itu mah. Ya, nanti saya tunggu di pos ya. Ya, siap. Ya. Alhamdulillah. Udah capek-capek setengah hari nyari tempat, ada juga yang bisa temuin. Mudah-mudahan dapet. Objek yang gede nih. Ada orang tiba-tiba datang nyari tempat buat usaha katanya. Mudah-mudahan berhasil nih. Wah, pokoknya kalau udah dapet apa juga temen-temen yang pada mau makan, gua beliin semua. Gak usah tanggung-tanggung. Semua gua beliin. Mau ngopi, mau makan, wah, mau nyanyi karaokean, beres deh pokoknya. Kafe banyak di sini. Kita pergi ke kafe aja udah. Waduh, mantep dah pokoknya. Mudah-mudahan cari nih tempat. Bang Arif, tunggu dulu, tunggu dulu. Ini ada penting banget nih. Penting Temen apa? Saya mau nyari tempat buat usaha, buat dagang, buat tempat tinggal juga nih. Ente ada informasi nggak nih? Oh, kalau waktu 2 tahun yang lalu mah ada Pak RW. 2 tahun yang lalu mah nggak Iya. usah dikasih tahu gua. Nah, yang saya tahu mah 2 tahun yang lalu. Oh, ada Pak RW, ada. Nah, Tapi udah kejual tuh rumah. Udah dijual juga nggak usah diinformasiin. Ada lagi nggak kira-kira? Kayaknya saya pernah tahu tuh. Oh, Haji Juki. Ah, dia punya tuh. Ada. Ya. Kemarin saya lihat lagi baru beli pasir di material sih. Baru ngebangun. Baru mau ngebangun kayaknya mah. Sampai kapan udahnya itu? Ya, mana saya tahu. Bujuk. Pak RW, tanya aja Bang Juki. Ya. Udah, saya mau lewat dulu ya. Ya, itu mah sama juga bohong. Oh, panggil. Panggil dong. Dulu, kan pura-pura kenal dulu. Oh iya. Saya kenal. Oh, ini Ian. Ian. Oh, ini tidak tempat doang lu pakai salah nama. Udah malu. Gue lagi muter-muter, gue bingung. Lu kok ada di sini mulu dah? Ada gue yang nanya, lu ada di sini terus lu. Lu ngapain kemari? Syuting. Oh iya, lu kan gue undang ya. Iya, lu lupa. Iya, gini. Gua kan nyari tempat on di mari. Nah, di sini aja nih tempat lu, pas nih. Bukan, buat tempat tinggal gua. Oh, buat tempat usaha. Nah, Lu tempat buat apaan? Buat tinggal usaha. Oh, lagi nyari rumah. Heeh, nyari rumah. Gua lagi bingung. Tadi gua ketemu tuh sama bapak-bapak. Heeh. Dia mau ngasih solasi katanya. Buat bungkus kado. Buat solusi namanya. Oh, udah ganti. Baju merah. Iya. Pak, Iya. kalau ngasih tau baju merah, gue yang ngomong baju merah. Lu ngomong baju merah, gue cuma jelasin doang. Iya. Enggak, lu nyari rumah tipe yang gimana nih? Yang tangga di luar, kasur di dalam, tempat tidur di luar apa gimana nih? Ah, kalau gue sih pengen semua di dalam, Bang. Semua dalam? Semua dalam. Tidur, tempat tidur, mandi, mandi, masak, masak, semua dalam satu kotak gitu. Ada. Apaan? Gudang. Bisa. Lu nyari. Ah, ya gimana modelnya? Pokoknya tadi udah kasih tahu gua sama bapak. Nah, Cuman gua lupa nanya namanya. lu bagaimana sih? Ciri-ciri lu kenal? Dia tua. Umurnya kisaran. Berarti udah nggak muda lagi dia. Kayaknya sih begitu. Udah tua soalnya. Iya. Pinter juga lu. Pakai apa aksesoris? Pakai baju yang batik. Itu batuk. Baju batik, Om. Iya. Terus dia sih kayaknya pakai pecinya warna merah ya. Siapa ya? Tapi orang kampung sini? Orang kampung sini katanya, tenang, gua bakal cariin. Yang penting jangan lupa Iya. permisi, katanya gitu. Permisi. Dia bilang begini, permisi. Permisi. Apa? Komunikasi. Oh, itu. Ya udah, itu, Om. kalau gitu, ya udah dah. Bantuin gue udah cari orang dari tadi, Om, gue udah muter-muter nyari dia. Itu peci merah ya? Yaudah, itu gampang lah. Kalau ada peci merah kita tanya lagi. Iya. Iya. Pokoknya gue yakin peci merah udah pasti. Katanya cuma satu. Ciri khasnya tuh ya? Ciri khasnya peci merah. Ini Alfa sih musuh banget. Tahu? Hei, kalau ngomong. Tahu. Yuk, kita kesana, ke sini. Nah, kan gue nggak tahu, Om. Yuk, kesana aja. Oke. Yuk. Dan itu episode kemarin udah. Oke, dah. Kita bareng sekarang. Oke, sekarang bareng nih. Oke. Yuk. Oh, si botak. Teh, ini ada yang mau nyari tempat nih orang nih, buat usaha, buat dagang. Ya, Tempatnya ada nggak di daerah sini? Ya udah laku kali, kemarin-kemarin ada. Udah laku nggak usah dibilangin sama gua. Cari tempat lain. Ah, udah. Nyari di koran, Pak, ada, baru Di koran. di koran. Ah, di koran gua tahu kalau gitu mah. Oh. Mana di koran? Malaysian peci merah kan? Nah itu tuh, Iya tuh, peci merah itu. Cek, cek, cek. Bang, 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 bang. Peci merah kan, Bang? Aduh. Yan, hah? Muka lu sama sama dia. Oh, Yan. Jangan-jangan kok lu sudah kayak dia kali? Oh, kagak, itu memang lagi kelepasan Iya. aja Apa yang masalah buat lo? Kagak, iya, bukan nih, bukan nih, wah. Bukan. Bang, Bang, Bang. Masih. Udah dapat? Belum, Bang. Wah, kebetulan. Tadi saya lagi browsing. Ah, bagus. Oh, bagus. Iya. Rumahnya berlantai 2. Weh, enak Terus lagi bisa buat tempat tinggal, bisa buat usaha juga tuh. dong. Dagang pokoknya. Tapi ini bener Pak RW belum dapet nih. Eh, belum. Ah, kalau begitu mah nanti saya kabarin dah. Pokoknya bagus lah buat usaha. Secepatnya ini. Iya. Cuman kalau Pak RW mau ini mah. Ya. Ya, Di mana? di Papua. Eh, bujuk. Iya, kalau mau itu juga kita saya bilangin. Ya, Pak RW ya. Nyusahin lu. Ini di mana lagi ya nyari peci merah, Yan? Ah, lalu tas lo mana sih? Iya, tas gua mana ya? Tadi gua perasaan ada tas gua. Ya, elah lu mah. Itu udah copot ya, udah kendor ya? Iya. Jatuh dari jalanan. Lo kan. Ini gara-gara nyari peci merah, tas sampai hilang. Lo, peci merah lo. Iya. No, no, no. Tadi ada temen kali ya? Iya. Cek, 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 cek. Udah. Bang, Peci merah ya. Apa sih? Mukanya mirip elu, Om. Peci merah ya? Iya, lu kali ya. Coba lu lihat di kakak, kali aja belum ketulis dia. Cuma gua doang anak ini. Ah, Mirip banget sih. Apa lagi? Ya, uratnya sama semua. Mirip aja lu. Udah, yang pasti bukan peci merah yang sama gua. Dia mirip sama lu. Udah, yuk, udah. Maaf, Bang, salah. Hah? Capek? Doang capek. Ya lu mau capek, gua wajar emang nyariin buat lu. Tapi kan gua cuma taunya lu doang sih temen gua, On. Iya, mau siapa lagi temen lu sini? Kalau nggak ada gua lu belaksak di sini lu. Iya, lu memang temen gua dari dulu, dari 2 bulan di kandungan nih, udah berteman sama lu. Makanya gua minta tolong sama lu. Ini sebenarnya gimana sih? Yan? Lu nyari buat apa sih, Yan? Gua udah capek kelalang keliling kelalang kagak dapet. Gua nyari buat gua tinggal, Oni. Lu buat usaha? Buat usaha juga, biar enak. Udah urgent banget nih, mau udah urgent. Bahasa lu so Inggris. Mau apa artinya urgent? Urgent. Ur. Ur itu kita. Jen. Laki-laki. Urgent. Kita laki-laki. Kagak nyambung pisan. Lah, Jen, ini aduh gua jadi bingung. Ini waktu gua terbuang sama lu doang nih. Jadi gimana, On, yang namanya nolongin temen, On? Lu mah sama gua begitu amat sih. Mak lu juga kalau ketemu mak gua di sana udah pasti ngobrol, bantuin tuh si Ian gitu. Ini harusnya schedule nganggur gua nih, harusnya udah ada nih. Jadi terhalang jalan. Sombong amat timbang nganggur aja, pakai telat. Jadi kita udah nanya-nanya sama orang nih. Udah berapa orang kata lu kan siapa tadi minta bantuan sama peci merah? Iya. Udah 2 orang kita nemuin peci merah, bukan dia orangnya. Dari mana gua tahu kalau yang peci merah di sini banyak. Emang lo kagak foto tuh orangnya yang gimana modelnya? Handphone gua retak, Oni. Lu masih mending daripada pala lu retak. Gimana sih muka-mukanya, gimana muka-mukanya? Pokoknya dia tua, tapi pecinya merah. Kalau enggak, dia pecinya merah tapi mukanya tua. Itu aja di antara dua. Emang kalau nggak tua dia nggak boleh pakai peci merah? Ya boleh. Bingung gue pakai peci merah banyak di sini, Yan. Nah, kayaknya ono non. Mana? Ono. Salah lo, salah. No, kayaknya ono. Itu mah RW gua. Iya itu. RW Sarmili. Lah, lu tahu kenapa nggak ngomong? Lah lu kagak bilang Pak RW Sarmili. Lu panggil- Pak RW, sini. Eh, ini Ucup ditiba ulam nasi tadi katanya ya. Salah. Nasi ulam. Salah. Tadi yang ngajinya pucuk dicinta ulam pun nasi. Ah. Deh. Nasi. Jadi Pak RW tadi ketemu sama teman saya nih. Iya. Ini yang mau nyari tempat tinggal. Nah, kan gua kata juga. Buat usaha. Nah, dia tahu. Gimana Pak RW? Udah dapet. Alhamdulillah. Rezeki lo, Yan. Emang RW lo cakep, on gua suka bedah. Tingkat 2. Wah, sesuai Murah harganya. Bisa buat usaha kan? Usaha bisa, di atas buat kamar tidur. Oh, cakep, Yan. WC ada dua, kamar mandi satu. Jadi lo bisa usaha di depan, lo bisa istirahat di tengah, di atas bisa buat berjemur. Udah gila gitu. Iya, itu mantep banget. 500 juta. Ah, 500 juta murah ya? Ya. Murah. Daripada tadi ambil orang, Enggak. dapat tempat tinggal lagi. Ini pakai timing nih. Ah, pakai timing apa? Pakai timing. Waktu. 2-3 hari ini harus sudah dibayar. Bangunan baru kan? Soalnya saya udah DP-in. Oh, udah di DP. Oh. Bangunan baru PW. Baru bangunannya. 500 juta bayar udah. Pokoknya nggak kecewa dah. Daripada tadi ambil orang. Iya. Udah ambil. Lu mencari tempat usaha kan? Ente dapat busuran. Lu nyari tempat usaha. Bisa buat tempat tinggal kan? Ah. Tapi masalahnya bukan dapat gusuran, Pak RW. Saya yang digusur. Oh, maksudnya gimana? Jadi gua kan ngontrak. Iya. Ini terangin muka dulu gimana gimana? Gua kan ngontrak. Lu ngontrak. Di Bogor. Iya. Terus gua digusur, diusir sama Diusir. kontrakan. Barang-barang gua depan rumah. Gua disuruh pindah secepatnya. Gua kan punya duit cuma 500 ribu. Jadi gua nyari kontrakan yang 500 ribu sebulan yang bisa dipakai usaha. Ngomong dari tadi. Jadi lu nyari 500 ribu sebulan. Iya. Gua kagak mau beli dari mana 500 juta, Pak RW? Pere, Pere. Gimana ini? Saya mau maaf ya, Pere. Urusan Pere sama dia ya. Saya nggak mau tahu ini. Saya mau nganggur lagi dah. Ya. Lah, rugi dong saya. Ntar saya tanya dulu mau nih temen saya. Wah, saya mah kan ngomongnya bener, Pak RW. Ora beres ini. Enggak, Pak RW, bentaran, bentaran doang. Ah, hilang dah komisi. Boro-boro komisi. DP aja gua hilang. Wah, kesel saya.